It's my time, it's my life. Muy fácil, porque al consultorio llegaban pacientes con este tipo de problemas y realmente no sabía la manera exacta para poder atenderlos, no sabía cómo diagnosticar exactamente ese problema, no sabía si mandárselo al cirujano, si mandárselo al otorrino, qué hacer con ese tipo de pacientes. Ahora, con todo esto del curso, yo ya sé perfectamente cómo diagnosticar, cómo tomar los signos del dolor, cómo poder hacer el guarda y cómo tratarlo yo en mi oficina. Ahorita el principal motivo de consulta pues son todo lo que es bruxismo, problemas oclusales, fracturas, controlar el estrés, pero parte de eso también es el manejo de guardas para la ronquera y la apnea del sueño. Son pacientes que no hemos podido controlar y siento que podemos hacer mucho por ellos. De hecho, ayer ya lo comprobamos al traer un paciente cercano a mi familia y ver los beneficios del guarda. Al ver la cara de mi hermano y al ver la cara de mi cuñada con los resultados que obtuvieron, pues la verdad es que podemos cambiar vidas con esto. Let's make a beautiful world. Take my hand. Yo lo recomendaría porque es completo, es muy práctico, donde tú vas a sentir realmente el contacto directo con el paciente, donde vas a evidenciar paso a paso qué es lo que debes hacer, cómo lo debes tratar, y te quedan todos los conceptos mucho más claros. Sí, definitivamente recomendamos este curso y pues cualquiera que se pueda tomar, pero está muy bueno, el doctor está muy bien preparado y esto hace que tengamos más contacto con colegas que tengan las mismas metas y los mismos objetivos y eso nos va a ayudar mucho en la consulta.